Республикӑри культура еткерлӗхӗ пирки мӗнпур информаци пӗр кӗнекере. Тӗрӗсрех каласан, икӗ кӗнекере. Николай Муратов каталог справочникӗн пӗрремӗш пайне пӗлтӗр кӑларнӑччӗ. Халӗ иккӗмӗшӗ кун ҫути курчӗ. Ӑна наци библиотекинче пахаларӗҫ. Кӗнеке-каталогра Чӑваш Республикинчи тӗрлӗ палӑк ҫинчен вуласа пӗлме пулать. Паллах, культура еткерлӗхне пахалӑхлӑ сӑнӳкерчӗксӗр хак пама май ҫук. Кӗнеке илемлӗ те меллӗ пулса тухнӑ. Каталога ҫутта кӑларас тесе авторпа кӗнеке издательствин ӗҫченӗсем сахал мар тар юхтарнӑ. Ҫак икӗ кӗнекене кӑларма пӗрре ҫӑмӑл пулмарӗ, мӗншӗн тесессӗн вӗсене пӗр стильпе йӗркелесе тытса пымалла пулчӗ. Кӗнекинче унта палӑкӑн, куҫман палӑкӑн пӗтӗмӗшле ӳкерчӗкӗсӗр пуҫне интереслӗрех фрагменчӗ кӗнӗ. Унӑн пӗрремӗш ҫуртсем пулсассӑн, сӑмахран, унӑн пӗрремӗш этажӗн планӗ кӗнӗ. Унсӑр пуҫне кашни хулари палӑксен перечень те пӗрне, ҫав переченьне уйрӑммӑн пичетлесе кӑларнӑ эпир. Кӗнекене пахалама пуҫтарӑннисем палӑртнӑ тӑрӑх, Николай Муратов темиҫе институт тумалли ӗҫе пурнӑҫланӑ. Каталог пичетленсе тухсанах 500 экземплярне республикӑри библиотекӑсем туяннӑ. Ман шутпа, ҫак кӗнекене кӑларса питӗ пысӑк ӗҫ тунӑ пек туйӑнать. Ку проекта ӑна культура министерстви, республикӑри культура министерстви пулӑшнипе пурнӑҫланӑ. Унсӑр пуҫне район администрацисем те пулӑшнӑ. Ҫак кӗнекене федераци пӗлтерӗшлӗ палӑксем тата регионти пӗлтерӗшлӗ палӑксем кӗнӗ. Вӗсене пирӗн упрамалла, сыхласа хӑвармалла. Ку таранччен пирӗнтен нумайӑшӗ пӗлмен те пулӗ ҫав списоксене хӑш палӑксем кӗреҫҫӗ, хӑшӗсем кӗмеҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн, мӗнле те пулсан списока кӗреҫҫӗ, кӗмеҫҫӗ, пурпӗрех палӑксене вӗсене упрамалла, сыхламалла пирӗн. Кусене вара патшалӑх хӑй хӳтӗлевне илнӗ, хӑй сыхлать вӗсене. Пӗрремӗш кӗнекене Шупашкарти, Улатӑрти тата Етӗрнери куҫман палӑксене палӑртнӑ пулсан, иккӗмӗш кӗнекене Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ тата ытти районсенчи историпе культура палӑкӗсем кӗнӗ. Вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене Николай Муратов хамӑр республикӑра кӑна мар, ытти регионсенче те шыраса тупнӑ. Ҫак икӗ кӗнекене вулама тишкерме питӗ ҫӑмӑл. Унпа специалистсемпе наука ӗҫченӗсем кӑна мар, студентсем, шкулта вӗренекенсем тата ахаль вулакансем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Евгений Анисимов.